בעזר השם מסכת יבמות דף י"ג, מיר שטייען דף י"ב עמוד ב', זעקס שורות פון אויבן, הייבט זיך אן א נייע סוגיא תני רב ביבי קמיה דרב נחמן, ס'הייבט זיך אן א אנדערע ענין אינגאנצן, אבער בהמשך ווערט עס מחובר מיט די ערשטע משנה, איינע פון די שורות אין די ערשטע משנה, תני רב ביבי קמיה דרב נחמן, שלש נשים משמשות במוך, ס'דא דריי ווייבער וואס זיי האבן א היתר, אז זיי מעגן לייגן א מוך במקום תשמיש, זאגט רש"י אז די נקודה איז אז זיי זאלן נישט ווערן מעוברות, נארמאל איז נישט דא אזא היתר, פארוואס? צוליב דעם שטארקן חמור'דיגע איסור פון השחתת הזרע, אבער די דריי ווייבער האבן די חכמים געגעבן א היתר צוליב די סכנה, ווייל אויב זיי ווערן מעוברות איז עס סכנת חיים, און צוליב דעם האבן זיי א היתר לשמש במוך. פרעגט, די אחרונים פרעגן, אז פארוואס זאל מען זאגן אז זיי זענען מותר לשמש, זאל מען זאגן אויב אזוי, השחתת הזרע איז זייער זייער חמור, און פאר זיי איז דאס א סכנה, איז גיי נישט אריין אין די סכנה, און זיי נישט עובר אויף אזא חמור'דיגע איסור. איז דא א תשובה פון ר' משה פיינשטיין, וואס ר' משה פיינשטיין זאגט זייער פשוט, ער זאגט אז די גאנצע איסור פון השחתת זרע איז לבטלה, כדי לקיים מצוות עונה הייסט נישט לבטלה, איז ווען די חכמים זאגן התירו לשמש במוך פשט איז אזוי, דער צוגאנג איז אז מען דארף זיך ווייטער פירן כדרך העולם, און מען דארף ווייטער פירן אזא מין מהלך פון מצוות עונה, און ס'ווערט גערעכנט אז ס'איז נישט דא דא קיין לבטלה. דאס איז די נקודה, דאס וואס דו האסט משמש געווען במוך וועט אבער נישט וועט נישט מאכן אז דו ביסט למעשה עובר אויף דעם חמור'דיגע איסור, נאר ס'ווערט גערעכנט אז דאס איז די סדר ווי אזוי זיי מעגן זיך פירן, אבער נאר זיי מעגן זיך פירן אויף אזא סארט אופן. חוץ פון דעם, אין תוספות, דף י"ב עמוד ב', דא די ערשטע תוס', איז תוס' זאגט אז שאר נשים, זעט די צווייטע שורה, שאר נשים אסור משום השחתת זרע, דאס הייסט אז אנדערע טארן נישט, נאר די דריי וויבאלד אז זיי זענען אין א מצב פון א סכנה, און תוס' בהמשך ברענגט ורבינו תם אומר, ווי זעט דער רבינו תם? רבינו תם אומר דלפני תשמיש ודאי אסור ליתן שם מוך, דאין דרך תשמיש בכך, והרי הוא כמטיל זרע על העצים ועל האבנים. אבל אם נותנת מוך אחר תשמיש אין נראה לאסור. דאס הייסט אז אויב ס'איז נאכדעם איז דעמאלטס איז נישט דא קיין איסור. על כל פנים, דאס זענען דברים חמורים מאוד וואס אויף דעם דארף מען האבן א קלארע קלארע א פסק פון פון א רב מיט אלעס, ס'איז זייער זייער חמור דעם ענין זאל וויסן ווי אזוי ס'ארבעט, אבער על כל פנים ס'איז דא דריי וואס זיי האבן א היתר צוליב א סכנה, קטנה מעוברת ומיניקה, זאגט די גמרא, קטנה שמא תתעבר ושמא תמות, ווייל אויב זי וועט ווערן מעוברת, וויבאלד אז דער גוף איז א קטנה, זי קען נאכנישט דערהייבן אזא סארט מושג פון הריון, איז די הריון קען ברענגען זי זאל שטארבן. מעוברת, איז דא א צווייטע פראבלעם, שמא תעשה עוברה סנדל, ווייל ברגע וואס זי איז שוין מעוברת פון פארדעם, איז קומט אויס אז דער נייע הריון קען דוחק זיין דער ערשטע, און ס'וועט פוחת זיין צורתו, לשון רש"י, דאס איז די לשון פון סנדל איז אז דאס וועט פארפאטשקען דעם צורה פון דעם ערשטן הריון. יא, דאס איז דאס איז לגבי א מעוברת. יא, וואס די מציאות איז היינט אביסעלע אנדערש אין דעם ענין, ווייל אזוי קומט אויס אז כשהיא מעוברת איז דא איז דא א חשש אז ס'וועט פוגע זיין אין דעם ערשטן הריון. צדיק, ביי די ניינציגסטע טאג, יא אבער ס'איז דא איין טאג וואס אויף דעם דארף מען אנקומען שפעטער צו די חכמים פון שומר בשמים השם, אבער ס'איז דא אזא מין מושג אז מעוברת ס'קען שאטן, און מיניקה טאר נישט משמש זיין נארמאל נאר במוך, ווייל ס'קען ברענגען שמא תגמול בנה וימות. דאס הייסט, ווייטער אויב זי וועט אריינגיין אין די הריון, וועט עס קאליע מאכן די מילך. ווייל אזוי איז די סדר אז ס'איז ס'איז נאחר, ס'איז מאחר דעם חלב, ס'מאכט די חלב זאל נישט ארבעטן, און דעמאלטס וועט דאך די קינד נישט קענען לעבן, ווייל די קינד וועט נישט האבן ווי אזוי צו לעבן. איז דריי דריי, ס'איז פיקוח נפש. אדער מכח פיקוח נפש פון די אישה, אדער פיקוח נפש פון דעם עובר, אדער פיקוח נפש פון א קינד וואס איז שוין לאנג געבוירן געווארן און וועט נישט האבן וואס צו עסן. די ברייתא איז ממשיך, ואיזו היא קטנה, וועלכע קטנה איז געזאגט געווארן אז ס'איז דא א חשש שמא תתעבר ושמא תמות, ס'איז נאר א גיל מבת י"א שנה ויום אחד עד י"ב שנה ויום אחד, ווייל די גמרא גייט באלד ברענגען דא בהמשך אז פארדעם וועט זי נישט בכלל אריינגיין אין די הריון, און נאכדעם וואס זי איז שוין א גדולה איז די הריון וועט איר נישט שאטן, ווען איז דא וואס די חשש הריון וועט זיין און די גוף קען נישט דערהייבן די הריון, דאס איז נאר אין די יאר צווישן י"א און י"ב. פחות מכאן ויתר מכאן, ויתר על כן משמשת כדרכה והולכת. פארוואס? ווייל ס'איז טאקע נישט דא קיין חשש סכנה. די גאנצע זאך וואס מיר האבן געלערנט דברי ר' מאיר, דאס איז א ברייתא וואס רב ביבי האט פארגעלערנט פאר רב נחמן, און די ברייתא איז ביז יעצט געווען ר' מאיר, און ר' מאיר'ס שיטה איז אז די דריי נשים משמשות למוך. וחכמים דינגען זיך, וחכמים אומרים אחת זו ואחת זו משמשת כדרכה והולכת, ומן השמים ירחמו משום שנאמר שומר פתאים השם. יא. די חכמים דינגען זיך אויף די גאנצע מעשה, און זיי זאגן יעדע איינע איז כדרך והולכת, איי ס'קען זיין וואס וועט זיין, בסדר שומר פתאים השם, איז באמת אינטערעסאנט וואס איז שומר פתאים השם, אויב ס'איז א סכנה איז א סכנה, מ'טאר נישט אריינגיין אין די סכנה, מ'מעג סומך זיין על הנס, מ'קען זאגן שומר פתאים השם, די שיטה מקובצת אין כתובות ברענגט פון די ריטב"א, ער פרעגט אויף די חכמים, ס'איז דא סכנת נפשות, ס'איז דא א איסור מדינא, אין סומכין על הנס, אזוי פרעגט דער שיטה. איז אין שו"ת מהרש"ם פון די בורזשאנער רב ברענגט ער משמו פון די מהר"ם שיק א זייער א שיינע תשובה, ער זאגט אזוי, ס'איז גאר א קליינע מיעוט אז די זאכן קענען פאסירן ביי אלע פון די דריי, עד כדי כך אז די קטנה זאל שטארבן און די אלע דוגמאות, אז ס'זאל פאסירן עד כדי אז ס'וועט ארויסקומען פון דעם א סכנת נפשות איז נאר א גדר פון א מיעוט, איז אויב אזוי די כלל איז אז מ'פארלאזט זיך אויף רוב. אין אלע עניינים פון די תורה מען גייט בתר רובא איז די רבנן זאגן מען דארף נישט חיישינן למיעוטא מען דארף נישט חושש זיין למיעוט אויב על פי רוב איז נישט דא אזא סארט זאך קען מען ווייטער פירן די סדר העולם דר' מאיר איז דאך אין גאנץ ש"ס חייש למיעוטא דא גייט עס לשיטתו ר' מאיר איז חייש למיעוטא און רבנן אויך חייש למיעוטא דאס איז די הסבר אין די מחלוקת. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, געלערנט א שיינע ברייתא, יעצט זאגט די גמרא מדקאמר שמא תתעבר ושמא תמות, מכלל דאיכא קטנה דמיהפך ולא מתה. די גמרא ברענגט א דיוק. לכאורה וואלסטו געקענט זאגן איינמאל שמא תתעבר ותמות, אז ס'איז א קטנה, אפשר תתעבר ותמות, און משמע דאס איז צוויי זאכן, ס'איז אזוי ווי אין חשש שמא תתעבר, און חוץ מזה, ווייס איך נישט וואס וועט זיין נאכדעם, ס'קען זיין זי וועט לעבן אויך, אבער שמא תמות, זאגט די גמרא קומט אויס ס'איז דא אזא מושג א קטנה וואס גייט אריין אין די הריון און זי נישט תמות, אם כן מצינו חמותו ממאנת, פרעגט די גמרא סתם א אינטערעסאנטע שאלה, אויב ס'קען זיין אז א קטנה האט א קינד, קען זיין רבותי א שוויגער וואס איז נאכנישט קיין גדולה, זאל נישט וויסן פון קיין צרות, רבותי הערט, ס'קען זיין א שוויגער וואס איז א קטנה. זייער פשוט, זי איז געווען בת י"א שנה, און זי האט געהאט א קינד, און זי איז נאך אלץ נאכנישט קיין י"ב. ניין, איינער האט מקבל געווען, דער טאטע האט מקבל געווען קידושין פאר דער, פאר דער בחור'ל וואס איז געבוירן געווארן און איז איין טאג אלט. דער טאטע קען מקבל זיין קידושין מדאורייתא'דיגע קידושין, אזוי גייט די סדר, ער קען מקבל זיין קידושין פאר א קטנה. און אויב אזוי, איז דער איד וואס איז געווארן דא א חתן צו דעם תינוקת וואס איז געבוירן געווארן, האט א שוויגער וואס איז נאכנישט קיין 12 יאר אלט. נו וואס איז די פראבלעם? נו, וועט זיין אזא סארט שוויגער. זאגט די גמרא, אבער ותנן, די קושיא פון דעם איז, אז דאס מאכט דאך אז אויב אזוי קען זיין א שוויגער וואס האט ממאן געווען. ס'איז א נייע וועג פון אויס שוויגער. איר הערט א חידוש? זי קען ווערן אויס שוויגער מיט דעם. זי וועט דאך אלץ זיין די מאמע פון דער קינד, אבער זי קען ממאן זיין אין איר מאן, נו, לאמיר זאגן זי קען ממאן זיין, די קשיא איז ותנן, אין אונזער משנה האבן געלערנט, נאכדעם וואס איז געשטאנען אז ס'דא א מושג פון מיאון איז געשטאנען, אי אתה יכול לומר בחמותו ואם חמותו ואם חמיו שנמצאו אילות שמיאנו, נאכדעם וואס איז געשטאנען אז ס'דא פיר אופנים וואס מ'קען עוקר זיין קידושין, מתו, נתגרשו, נמצאו איילונית או שמיאנו, אויב די זאכן האט פאסירט פארדעם, איז דעמאלטס נישט דא קיין צרה, האבן מיר געלערנט. פאר ראובן איז געשטארבן איז ראובן'ס ווייב אפגעלאזט די נישואין, איינע פון די פיר אופנים, און בשעת ראובן שטארבט זענען די ווייבער שוין נישט דא, איז דעמאלטס הייסן די אלע אנדערע ווייבער נישט קיין צרת ערווה. אבער די די משנה האט צוגעלייגט, אבער חמותו קען נישט זיין מיאנו, נישט דא אזא מין מציאות. חמותו קען אויך נישט זיין איילונית, ווייל א איילונית קען נישט האבן קיין קינדער. פרעגט די גמרא, אבער חמותו קען נישט זיין מיאנו, ס'איז דא אזא מין מציאות. דאס איז די אינטערעסאנטע קשיא פון היינטיגע שיעור. מען האט געברענגט איין זאך פון שמא קטנה, שמא תתעבר ושמא תמות, מען פרעגט דער ווארט פון שמא אויף די לשון המשנה, ס'איז שייך חמותו ממאנת. זאגט די גמרא, אימא שמא תתעבר ותמות. נעם ארויס דעם שמא. אין אנדערע ווערטער א קטנה קען נישט האבן קיין הריון, און אונזער משנה איז גערעכט אז חמותו קען נישט זיין קיין קטנה, און איי ס'שטייט שמא תתעבר ותמות. דאמר רבה בר ליואי, ווייל דער ער האט דאך געזאגט, רבה בר ליואי, גבול יש לה, דאס גייט מיט זמנים, קודם הזמן הזה, דאס פאר י"א, איז אינה מתעברת כל עיקר, תוך הזמן הזה, היא מתה ועוברה מת, אויב זי וועט אריינגיין אין די הריון וועט טאקע זיין תמות. לאחר הזמן הזה, היא חיה ועוברה חי. שוין. פרעגט די גמרא ווייטער. וואס איז די חכמים האבן געזאגט שומעים צואים השם אז זי וועט נישט אריינגיין אין די הריון. די חכמים האבן געזאגט אז עס האט נישט מיט די חכמים צו טון, עס איז צוויי זאכן. די חכמים האבן געזאגט אז עס איז נישט מסתבר זי וועט אריינגיין אין די הריון, אונז פרעגן א צווייטע שאלה, לו יצוייר זי איז יא מעוברת צו זי שטארבט אדער נישט, מיר נעמען אן דערוויילע אז זהו, מען קען נישט לעבן, די תקופה איז אויב זי ווערט אין די הריון איז געפערליך. זאגט די גמרא איני, והתני רבה בר שמואל, אי אתה יכול לומר חמותו ואם חמותו ואם חמיו שנמצאו איילונית או שהאמינו שכבר ילדו. די תנא רבה בר שמואל זאגט איבער די זעלבע זאך פון די משנה, ער רעדט וועגן די זעלבע זאך, ער זאגט די זעלבע זאך, ער האט נאר צוגעלייגט צוויי ווערטער אין הסבר, ווייסט פארוואס ס'קען נישט זיין אז ס'זאל זיין חמותו אדער די מאמע פון די שוויגער אדער די מאמע פון די שווער וואס זאלן זיין א איילונית אדער מיאנו, ווייל זיי האבן שוין געהאט א קינד, פאר דעם קען נישט זיין זיי זענען איילונית, און ווייל זיי האבן נישט געהאט א קינד, מיט דעם קען נישט זיין אז זיי זענען ממאן. יעצט, פארוואס שטייט די ווערטער שכבר ילדו ווייל זיי האבן שוין געהאט קינדער? לכאורה וואלט ריכטיגער געווען אז מען זאל זאגן א לשון וויבאלד אז ס'וואלט געקענט שטיין אזוי שכבר גדלו. פארוואס קען נישט זיין חמותו זאל זיין א מיאנו? ווייל חמותו מוז זיין זי איז א גדולה. פארוואס מוז זיין חמותו איז א גדולה, ווייל נאר א גדולה קען האבן קינדער? פארוואס שטייט ווייל זיי האבן שוין געהאט א קינד? לכאורה וואלט געדארפט שטיין ווייל זיי נישט ווייל די מציאות פון זיין א חמותו מיינט אז זיי זענען אז שוין גדלו. איז רש"י זאגט דער לשון מדתלא טעמא בולד מכלל דקטנה היא, דאי לאו קטנה היא ליתני שכבר גדלו. ריכטיג, ס'הייסט אזוי, גלייכער איז אז מ'זאגט אז ס'קען נישט זיין מיאון ווייל זי איז א גדולה. א גדולה קען נישט האבן קיין מיאון. שטייט נישט דער גלייכער טייטש. ס'שטייט, ס'קען נישט זיין מיאון ווייל זיי האבן געהאט א קינד. האבן א קינד איז א סיבה נישט צו האבן מיאון? ניין. מילא אויף די ווארט איילונית פאסט. ס'קען נישט זיין איילונית א שוויגער ווייל זי האט געהאט א קינד. דא דא, איך וויל אונז לערנען, ס'איז דא א קשיא. ס'פאסט נישט צו זאגן אז ס'קען נישט זיין מיאון ווייל זי האט געהאט א קינד. ס'קען נישט זיין מיאון ווייל מ'איז א גדולה. אלא מאי? איז מוכרח פון דא אז מען רעדט דא אז זי איז א קטנה, און א קטנה קען האבן א קינד און און בלייבן לעבן, און אויף דעם זאגן מיר אז דאס הייסט אזוי, מיר זאגן אזוי, און דאס קען נישט זיין, און אזא מין זאך קען נישט זיין ווייל ס'קען נישט זיין. איז איז די ווערטער שכבר ילדו איז א סימן אז זי איז גרויס. אזוי קומט אויס. מדתלא טעמא בולד מכלל דקטנה, דאי לאו קטנה ליתני שכבר גדלו, איין מינוט זעט מען פון דא, אז אז זעט מען פון דא אז מען קען יא האבן א קינד, אז מען קען יא האבן א קינד ווען מען איז א קטנה. אין איין מינוט גייט די גמרא אויסרעדן פארוואס אויב מען האט א קינד ווען מען איז א קטנה קען מען נישט ממאן זיין. דאס גייט מען שוין מסביר זיין קלאר די גמרא. די שלב וויל אבער די גמרא ברענגען א ראיה אז ס'איז שייך צו האבן א קינד ווען מ'איז א קטנה. און די גמרא און דאס איז א אפפרעג וואס מ'האט פריער געזאגט. די קשיא איז דו האסט יעצט מחליט געווען אז אז ס'איז נישט שייך. אויב ס'תתעבר איז תמות. א קינד קטנה איז נישט דא אזא מציאות. פרעגט גלייך די גמרא איך קען דא יא טרעפן. איך האב א ברייתא וואס איז מדויק אז מ'קען האבן א קינד ווען מ'איז א קטנה. ווייל ווען די ברייתא וואלט געווען ווען זי איז א גדולה, וואלט געשטאנען אז מ'קען נישט ממעט זיין ווייל זי איז א גדולה. מוז זיין מ'רעדט ווען זי איז א קטנה, און מ'זאגט אז זי קען נישט ממעט זיין ווייל זי האט שוין געהאט א קינד. איי פארוואס קען מען נישט ממעט זיין? נאך א מינוט. אבער על כל פנים איז א קשיא אז מ'זעט אז א קטנה קען האבן א קינד, דאס אויסגעפירט אז ס'איז נישט דא אזא זאך. די שמא תתעבר איז תמות, דאס איז יעצט געזאגט נישט דא אזא זאך שמא תמות. דאס איז די קשיא. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אלא מ'דארף טאקע חוזר זיין. די מסקנא וואס מיר האבן געוואלט צוקומען אז ס'איז נישט דא אזא מציאות און מ'נעמט ארויס די ווארט שמא תמות, איז מען חוזר פון דעם, לעולם שמא תתעבר ושמא תמות, און ס'איז שייך אז א קטנה זאל האבן א קינד, און אזוי ווי דאס געטראפן דא ביי תני רבה בר שמואל, און דאס אויך די פשט אין די ברייתא פון ר' מאיר שמא תתעבר ושמא תמות, איז שווער אונזער משנה, אין אונזער משנה שטייט אז ס'איז נישט דא אזא מושג חמותו ממאנת, לכאורה איז יא דא א מושג חמותו ממאנת, אויב זי איז א קטנה קען זי ממעט זיין. זאגט די גמרא ואלא קשיא הך, דאס שווער אונזער משנה, ענטפערט די גמרא אמר רב ספרא בנים הרי הם כסימנים, דאס הייסט אז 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 א אישה וועט האבן א קינד פאר זי איז געווארן 12 יאר, איז דער קינד אליינס מאכט אז ס'איז אזוי ווי סימנים איז זי געווארן א גדולה. און זי און אויב אזוי קען זי שוין נישט ממאן זיין, און אויב אזוי איז פארענטפערט די ברייתא און די משנה אין איינמאל אלע קשיות. דער ג מיר ווייסן דאך אויב איך האב סימנים אז זי איז א גדולה, אזוי ווי ס'איז דא א מושג פון סימנים פון ב' שערות, ס'איז א סימן אז איר גוף זי איז א גדולה. אויב זי האט געהאט א קינד איז א סימן אז זי איז א גדולה. יא. והא ראיה אז זי קען האבן א קינד. ס'איז אזוי פשוט דער סברא נאכדעם וואס מען זאגט דאס אז אז ס'איז פאסיג אז בנים הרי הן כסימנים. חוץ אויב מ'וואלט פארשטאנען אז ס'איז נישטא אזא מושג וואס הייסט סימנים, ס'דארף זיין 12 יאר. אבער אויב מיר ווייסן אז ס'איז דא א מושג וואס הייסט אז איך קוק צו זען צו דער גוף איז טאקע האט זיך מתפתח ווען זי איז א גדולה. ס'איז סאך שטארקער אז זי קען האבן א קינד. יא. יא, די מערכת, זי איז א גדולה. זאגט די גמרא, יא. די גדלות, סתם זאל פארשטיין די גאנצע מושג גדלות וואס האט צו טון מיט דעת, ווען מען איז א גדולה איז מען מחויב במצוות, א גדול מחויב במצוות, פארוואס? ווייל א קטן אין לו דעת. יעצט וואס, אבער וואס גיט דיר דער דעת? דעת מיינט אז מען קען געבן פאר אנדערע. דאס, אזוי זעט מען, דאס איז די מציאות. א קטן קען נישט, א קטן קען נישט משפיע זיין, א קטן האט נישט קיין דעת. א גדול, זי קען ברענגען בנים, זי קען ברענגען בנים, זי איז א גדולה, בנים הרי הם כסימנים. יא, יעצט. אויב אזוי איז פארענטפערט זיך נאר אויסרעדן, די משנה האט געזאגט, ס'איז נישטא אזא מושג חמותו ממאנת. ס'איז טאקע נישטא קיין מושג חמותו ממאנת, ווייל אויב זי איז א חמותו קען זי נישט ממאן זיין אפילו זי איז נאכנישט קיין פונקטליכע 12 יאר. שמא תתעבר ושמא תמות, קען זיין זי קען האבן קינדער. און אויך דיין קשיא וואס דו האסט פריער געפרעגט, וואס טאקע די פשט אין די ברייתא די לעצטע איז געשטאנען שכבר ילדו, פארדעם קען זי נישט ממאן זיין. וואס הייסט? ווייל זי האט א גדר פון א גדולה. ואית דאמרי, אנדערע זאגן בנים עדיפין מסימנים. אט אזוי. ס'איז שטערקער ווי סימנים, ס'איז בעסער ווי ב' שערות, ס'איז די זאך אליינס. זאגט די גמרא למאי נפקא מינה דער זאך, ס'האט א נפקא מינה אין הלכה די ווארט עדיפי, ס'קומט די זעלבע נקודה. זאגט די גמרא ס'מאכט א נפקא מינה אפילו לרבי יהודה דאמר אז ב' שערות אליינס איז נישט גענוג אויף גדלות, און זיין שיטה איז אז עד שירבה השחור. וואס דאס מיינט שערות הרבה, ער האלט אז גדלות איז נאר אביסל א שפעטערדיגע שלב, אבער בבנים איז מודה. איז דא א צווייטע גירסא דא וואס נעמט אריין רבי יהודה אין דעם בילד אז בנים וואלט געהאלפן אפילו לויט רבי יהודה, וגייען אריבער דף י"ג עמוד א', רבי זביד אמר אין בנים בלא סימנים, רבי זביד זאגט אויך א תשובה אבער ער קומט פון די אנדערע זייט, לאמיר זאגן מען דארף טאקע האבן דווקא סימנים, כך קיבלו. מסיני, שתי שערות, און אן דעם איז גארנישט, אבער אז דו האסט בנים, ווייסטו אז ס'איז געווען סימנים, און דו קומסט צו די זעלבע נקודה ווי די ווי די זעלבע דריי תשובות דא, נאר די נקודה איז נישט איך זאג די בנים אליין זענען סימנים, נאר איך זאג אז דו ווייסט אז ס'איז געווען סימנים. כאילו ס'איז זיכער געווען סימנים. יא, ס'איז זיכער געווען סימנים, אנישט וואלט זי זיכער נישט געקענט האבן אז זי זאל שוין האבן א קינד. יא. רשי ברענגט אז אז אויב ס'איז די רבי זביד האט געהאלטן תוך זמן כל אחת מנינן סימן ולא אמרינן שום מנינהו דאס הייסט נארמאל איז דא א שיטה וואס האלט אז סימנים פאר י"ב איז גארנישט קיין סימנים. די ערשטע צוויי גענג האבן זיך נישט אריינגעדרייט אין יענע מחלוקת, זיי האבן מצליח געווען ארומצוגיין, זיי האבן געזאגט בנים, בנים קען זיין א סימן פאר 12, אפשר שערות, ס'איז זייער וויכטיג אויסצורעדן. מ'האט אזוי דורכגעשמוגלט די לעצטע צוויי שורות י"ב עמוד ב', זאגנדיג בנים איז די גרעסטע סימן אויף גדלות. איין מינוט, ס'איז נישטא קיין מושג אז מ'דארף יא ווארטן אויכט פאר שנים, אויכט פאר 12 יאר? מיר זענען דאך צוגעוואוינט אז ס'איז דא א מושג אז ס'דארף זיין שנים און סימנים. ס'איז דא גארנישט אויב ס'איז דא סימנים קען מען, איז א גדלות לכל התורה כולה לדאורייתא, איך ווייס וואס, פארדעם. תירוץ איז דער סוגיא אז מ'דארף אויכט האבן שנים איז געבויט ווייל מיר נעמען אן אז די שערות פון פארדעם איז נישט קיין גדר פון שערות נאר שום מנינו, אזוי זאגט די גמרא שפעטער. דאס הייסט, עס איז נישט שערות וואס ווייזט אויף גדלות, עס איז סתם, אזוי ווי ס'קען זיין אין יעדע אנדערע פלאץ אין דעם גוף. איז ווען מיר האבן געזאגט אין י"ב עמוד ב' אז בנים הרי הם כסימנים, האט מען האט מען נישט געהאט קיין פראבלעם אז עס איז ווינציגער ווי 12, ווייל בנים איז נישט קיין שומא. אז זי האט געהאט א קינד און זאגט דער מושג פון שומא, ווער איך נישט דערשראקן אז זי איז נישט קיין 12, און זי איז נישט תלוי אין די מחלוקת תוך זמן כלאחר זמן, צו צו ס'איז דא א מושג פון שערות פארדעם. בנים איז א סימן א גוט יאר, קלאר, גדלות. יעצט די דריטע, רב זביד זאגט, רב זביד זאגט, איך וועל דיר זאגן, אז ס'איז געווען בנים, זאג איך אז ס'איז געווען סימנים. דארף מען צולייגן, זאגט רש"י, אז רב זביד האלט ווי דער שיטה, אז אפילו אפילו שערות פאר 12 האט א גדר, און מען זאגט נישט שום מנינו, זאגט די גמרא, אבער אויב דו פארלאזט זיך אויף די שערות בדווקא, ונבדוק. לאמיר בודק זיין צו ס'איז טאקע דא שערות אדער נישט, זאגט די גמרא חיישינן שמא נשרו, דער חיישינן איז אזוי ווי לקולא, דאס הייסט אזוי, מיר דארפן נישט קוקן, און אפילו מען זעט נישט וועט מען זאגן אז ס'איז געווען, וויבאלד בנים איז א סימן אז ס'איז געווען אז ס'איז געווען סימנים. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר אז ווען דו טרעפסט נישט קיין שערות איז חוששין און מיר זאגן חיישינן שמא נשרו, אלא למאן דאמר אין חוששין מאי איכא למימר, נישט יעדער איינער האלט אז מען קען און אויב אזוי איז א קשיא אויף רב זביד. ווייל רב זביד האט געוואלט אויפטון אז מען דארף יא אנקומען צו ב' שערות, נישטא קיין נייע סימן וואס הייסט בנים, און אויב מען דארף אנקומען צו שערות איז דאך ונבדוק. רב זביד האט געזאגט איך קען נישט בודק זיין ווייל חיישינן שמא נשרו, אבער ס'איז נישט פשוט, איז לויט די שיטה וואס האלט אז לא חיישינן שמא נשרו דארפסטו בודק זיין און אויב נישט האסטו נישט קיין סימן גדלות. זאגט די גמרא אפילו למאן דאמר אין חוששין סתם אזוי, אבער אין א אופן וואס א אישה האט זי געהאט א קינד משום צער לידה איז חיישינן. תוס' זאגט לאו דווקא צער לידה, ווייל מען קען דאך בודק זיין פאר די לידה אליינס, אפילו די צער פון די הריון פון אלעס, קען זיין דאס האט געמעגט אז ס'זאל זיין נשרו. איז אויב אזוי לסיכום קומט עס אזוי, לגבי די שאלה אויב פאר י"ב קען זי האבן א קינד אן דעם וואס זי זאל שטארבן, איז די מסקנא פון די גמרא אז ס'איז יא שייך. אן דעם האט מען פרובירט זאגן תתעבר ותמות מ'נעמט ארויס די שמא, מסקנת הגמרא מ'נעמט נישט ארויס די שמא, אלא שמא תתעבר ושמא תמות, ס'איז שייך צו האבן א קינד פאר גדלות, נישט פאר גדלות, פאר 12 יאר, פאר 12 יאר שייך צו האבן א קינד. יעצט האט מען אבער צוגעלייגט אז זי איז אבער גערעכנט ווי א גדולה. בו ברגע וואס זי האט וואס זי האט דאס וועט זי ווערן גערעכנט אזוי ווי א גדולה, און מיאון וועט נישט זיין שייך ווייל זי איז גערעכנט ווי א גדולה. פארוואס האט א גדר פון סימנים, איז אדער ווייל ס'איז ווי סימנים אדער עדיף ווי סימנים, אדער ס'איז א חזקה זי האט געברענגט שערות. כיצד פוטר שערותיהן, מען גיבט אזא ענדיג צו די משנה אין דף ב' עמוד ב', ווייל דא איז שוין דא י"ג די קומענדיגע משנה מסכת יבמות, האט מען געלערנט אז אז אויב ס'איז דא א ערווה איז די צרת ערווה איז אויך פטור מן החליצה ומן היבום, אויף דעם איז געווען אלע אלע תורות וואס האבן געלערנט, זאגט די גמרא כאילו מ'האט נישט געלערנט ביז יעצט, מנא הני מילי, ווי ווייסט מען אז צרת ערווה איז פטור? אמר רב יהודה דאמר קרא לצרור, וואס שטייט אין די תורה לצרור, און דאס מיינט אז נישט נאר אחות אישה, וואס אין יענע פסוק שטייט עליה, נישט נאר אחות אישה איז פטורה מן היבום, נאר אויך די צרה פון די אחות אישה, ווען ראובן לאזט איבער אפאר ווייבער, און איינע איז געווען א צרה פון א ערווה איז זי אויך פטור מן היבום, התורה ריבתה צרות הרבה. וואס איז די ווערטער התורה ריבתה צרות הרבה? אבער אין תוס' דף ב' שטייט אז עס מיינט צרות צרותיהם נאך שטערקער ס'קומט זאגן עד סוף העולם. די לימוד איז אויף דעם חלק פון עד סוף העולם, לאמיר ווארטן נאך א שורה, זאגט די גמרא ווייטער רב אשי אמר, דו פרעגסט מיר א שאלה ווי ווייס איך אז צרת ערווה איז פטור מן היבום, דארפסט נישט קיין פסוק, סברא היא, צרה מאי טעמא אסירא, פארוואס איז די צרה אסור דממקום ערווה, קיימת צרה, דאס הייסט, דממקום ערווה, קיימת צרה, דאס הייסט אזוי, אז די ערווה קען נישט האבן קיין יבום, נישט דא קיין יבום, נישט דא קיין יבום, איז די צרה געבליבן אשת אח. פארוואס די גמרא זאגט רב אשי טענה'ט אזוי, פארוואס איז צרת ערווה פטור? נאכאמאל. די גאנצע גמרא גייט אויף צרת צרה. די רש"י זאגט מנא הני מילי צרת צרתה פטורה. מנא הני מילי דצרת צרתה פטורה. אויף דעם זאגט די גמרא, ווייל ס'שטייט לצרור אויף צרת צרה. פאר דעם ענטפערט די גמרא, תורה ריבתה צרות הרבה. זאגט רב אשי, אז יעצט גיי איך דיר זאגן אז דער צרת צרה ווייס איך מסברא. צרת צרה ווייס איך מסברא פארוואס? ווייל צרה אליין איז אסור אלץ א סברא. ווייל ברגע וואס ראובן איז אוועק פון די וועלט, און ס'איז נישט דא דא קיין דין יבום, פארוואס? ווייל איינער פון זיי איז א ערווה. איז עס איז נישט דא קיין דין יבום, איז קומט אויס אז די אלע אנדערע ווייבער זענען א פשוטע אשת אח שלא במקום מצוה. איז אויב אזוי פירט ער אויס אז צרה נמי ממקום ערווה קיימא, ווייל אויב שמעון איז געגאנגען און חתונה געהאט מיט איינע אנדערע פון אשת ראובן, איינע פון די אנדערע, יענע אלע ווייבער פון ראובן זענען געווען א אשת אח פאר לוי. ריכטיג ס'דא דריי ברידער. אלע זענען אשת אח פאר לוי ווייל ס'איז נישט געווען קיין יבום דא. איז אז ראובן געגאנגען חתונה געהאט, איז אלע ווייבער פון שמעון הייסן נישט צרת צרה, זיי אלע הייסן בעצם צרה אליין. און אזוי ביי אזוי דארף איך נישט קיין נייע פסוק אויף צרת צרותיהם. דאס איז די שטיקעלע גמרא. יעצט דער שטיקעלע גמרא איז באמת די וינועו אמות הסיפים, דאס איז געווען דער רבי עקיבא אייגער וואס מען דערמאנט אין דף ב', און נאכדעם האט מען עס נאכאמאל דערמאנט. נו ווען יענע רשי, רשי האט עס געזאגט שפעטער, דוכט זיך דף ט, נישט דף ט, נאר ס'געווען אויף עמוד, אין דף ח עמוד ב', דיבור המתחיל אם כן, ביים סוף. רשי זאגט דארטן צרות צרותיהן נמי מהכא נפקא, אז יעדע צרה איז צרה איז בעצם א צרה. וואס דאס איז איינע פון די עיקר זאכן וואס אין ישיבות לערנט מען דער פינטעלע. אז אין דף ג עמוד ב' איז געשטאנען אז מ'דארף האבן א פסוק אויף צרת צרה. ווייל די פסוק האט געזאגט ווי ווייס איך צרה? ווייל שטייט לצרור. האט די האט די ברייתא געזאגט פון ווי ווייס איך צרת צרה? האט די גמרא געזאגט ווייל ס'וואלט געקענט שטיין לצור, א ברייתא וואלט שטיין לצור, וואס שטייט לצרור לשון רבים צוויי מאל א ריש, צו לערנען צרת צרה. לערנט רבי עקיבא אייגער, פרעגט רבי עקיבא אייגער דארטן, איך פארשטיי נישט וואס דארפסטו האבן א פסוק? איך קען נישט פארשטיין. ס'איז דאך ממילא יעדע מאל ס'איז געווען אזא סארט ציור, אלע ווייבער פון ראובן זענען געבליבן אשת אח, ווייל ווייל דאס איז דאך דער סיבה פארוואס מ'מאכט נישט קיין יבום בכלל. אז נישט, נעם די נעם די אנדערע ווייב פון ראובן. ניין, מ'נעמט נישט די אנדערע ווייב פון ראובן, פארוואס? ווייל מ'זאגט אז ס'איז נישט געווען קיין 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 יבום דא. ס'ווערט בטל די דין יבום. אז ס'ווערט בטל די דין יבום בלייבט זי א שם אשת אח פאר אלע ברידער דא. איז איז אויב אזוי, אז שמעון איז געגאנגען און ער האט חתונה געהאט מיט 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 איינע פון די ווייבער, ס'איז נאך אלץ א אשת אח פאר לוי. די די ווייב איז א אשת אח פאר לוי. איז אויב אזוי אלע ווייבער פון שמעון זענען אשת. אה, איז איז דאס האט מען געזען, ס'איז דא אפאר אופנים ווי ס'קען זיין א א אזא מין מציאות, ס'קען זיין ביי לא היה בעולמו, ס'איז דא, ס'קען זיין א וועג ווי אזוי ער האט געקענט חתונה האבן מיט דעם מיט דעם צרת ערווה. אבער. עס ווענדט זיך ווער איז געווען לא היה בעולמו. יא, אבער על כל פנים, דאס איז די קשיא, וואס דארף מען האבן א פסוק אויף צרת צרה? וואס דארף מען האבן א פסוק? ניין, אנטשולדיגט, איך האב געוואוסט אז איך טועה געווען. איך האב געוואוסט אז איך טועה געווען. די סיבה ווי אזוי שמעון האט געקענט חתונה האבן מיט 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 איינע פון די אנדערע ווייבער פון ראובן, איז ווייל ס'איז נאר געווען א ערווה פאר שמעון, פאר פאר לוי, ווייל ס'איז געווען בתו של לוי. כלפי שמעון איז שמעון האט געמאכט יבום, ער האט מקיים געווען א מצוה עשה דאורייתא, און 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 ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, אבער יעצט ווען ס'איז נוגע פאר לוי נאכאמאל ס'איז צרות צרותיהן פאר לוי, פאר לוי איז געבליבן די זעלבע זאך. יא. איז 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 לאמיר צוריק גיין צו די נקודה, פארוואס דארף מען האבן א פסוק? איז רשי האט געלערנט אז רבי וואס רבי האט נישט געגאנגען מיט די ברייתא פון דף ג עמוד ב' וואס ער לערנט פון לצרור און עליה, ער איז בכלל נישט געגאנגען מיט דעם, ער איז געגאנגען נאר די פסוק פון יבום אליינס, נישט די פסוק אין אחרי מות, דארטן שטייט ויבמה ולקחה האט צוויי ה'ס, און דארטן לערנט ער ארויס די גאנצע מושג אז א צרה איז נישט דא קיין יבום, און רשי זאגט און צרת צרה איז די זעלבע זאך אזוי ווי א צרה, ס'איז ס'איז דאך די סברא פון רב אשי. ווי מיר לערנען יעצט אין אונזער סוגיא, איז די צוויי דרכים, צו צרת צרה איז א סברא, צו צרת צרה דארף האבן א פסוק, איז א אפענע גמרא, ס'איז א מחלוקת צוויי אמוראים. איינער לערנט אז מ'דארף א פסוק, איינער לערנט אז מ'קען עס לערנען מסברא. די קושיא אבער איז, אז ס'איז זייער שווער צו זאגן אז די גמרא איז דן וועגן דעם, און צוויי אמוראים זאגן תשובות וועגן דעם, אויב ס'איז געווען א בפירוש'ע ברייתא דף ג עמוד ב'. וואס די גמרא האט געפרעגט די שאלה און די ברייתא האט געזאגט אז מ'לערנט פון די מקור, איז דא אזעלכע וואס זיי נעמען עס ארויס פון די ברייתא דף ג עמוד ב', זיי נעמען ארויס פון דארט. נאך א זאך, אז תוס' דף ב' עמוד א' וויל לערנען אז די גאנצע שטיקל די גמרא איז נישט לגבי צרת צרה, נאר לגבי שפעטערדיגע שלבים, צרה ווייסט מען שוין, צרת צרה ווייסט מען שוין, וואס איז מיט עד סוף העולם? ניין, איז אויב דו לערנסט מסברא ביסטו גערעכט, אבער אויב מען לערנט פון פסוק האסטו נישט דער מהלך. איז אויב אזוי, איז איז קומט אויס נישט קיין קשיא מיט וואס אין דף ב' עמוד ב' האט דף ג' עמוד ב' האט מען גערעדט וועגן דעם. כלומר אזוי, אויב מען גייט ווי רבי אז ס'איז א סברא, אדער מען גייט ווי רב אשי אז ס'איז א סברא, האסטו גארנישט אויפגעטון אז מען האט געביטן אז מען רעדט נישט וועגן צרת צרה נאר מען רעדט וועגן שפעטערדיגע שלבים, צרת צרה איז צרה. אבער די גמרא דא זאגט מנא הני מילי, הייבט מען אן אויב מען גייט ווי דף ג עמוד ב', און דעמאלטס האט מען קיינמאל נישט געהאט א מקור, דארף מען צוקומען התורה ריבתה צרות הרבה און דאס ענדיגט זיך נישט, דאס ענדיגט זיך נישט, עס קומט רב אשי, רב אשי זאגט, בסדר, אבער מען קען נאך אלץ מסברא, אבער דאס בלייבט איין נקודה, אז ס'בלייבט איין נקודה, אז ס'בלייבט צוויי דרכים אין דער ענין פון צרת ערווה. ווי דער רב אשי בלייבט צוויי דרכים אין דעם ענין, צו מען דארף א פסוק צו מען דארף נישט קיין פסוק, דער זאך דאס זעט מען בפירוש אין די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, כיצד אם מתו הן, איז דאס איז געווען. אזוי, מיר האבן געלערנט אז אויב ראובן האט געהאט א איינע פון די ערוות, איינע פון זיינע ווייבער איז געווען א ערווה אויף לוי, און ער האט געהאט נאך ווייבער, אויב דער ערווה איז געשטארבן פאר ראובן איז געשטארבן, איז בשעת ראובן שטארבט איז נאך דא אנדערע ווייבער, איז דעמאלטס איז בסדר גמור. ס'ליגט אין דעם א חידוש און דאס רעדט די גמרא. איי זיי זענען געווען צוזאמען ב אפשר צוואנציג יאר א אמת'ע צרת ערווה, אבער דא זאגט אונזער משנה, איך קוק נישט, איך קוק די סעקונדע וואס ראובן שטארבט, דאס איז קובע יבום, און בשעת ס'איז נקבע געווארן די חיוב יבום איז נישט געווען קיין צרת ערווה. פרעגט די גמרא ורמינהו כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, זאגט די גמרא אפילו כנס ולבסוף גירש, דאס מיינט אז אפילו ראובן האט געהאט אין די זעלבע צייט דער ערווה און נאך איינער, און נאר ביים סוף האט ער מגרש געווען דעם ערווה, אבער זיי זענען געווען א תקופה צוזאמען, ורמינהו כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, שפעטער דף ל' דא אין יבמות שטייט, ג' אחים, שניים מהם נשואים באיזה אחות, צוויי ברידער האבן געהאט צוויי שוועסטער, ואחד נשוי נכרית, איינער האט א אנדערע ווייב, גירש אחד מבעלי אחיות את אשתו, איינער פון די צוויי ברידער וואס האבן צוויי שוועסטער האט מגרש געווען, און נאכדעם. ומת הנשוי נכרית. דער דריטער ברודער וואס האט געהאט א אנדערע ווייב, ער איז דער וואס איז געשטארבן, וכינסה המגרש, און דער מגרש האט האט גענומען אשת לוי, לאמיר זאגן ראובן, ראובן און שמעון האבן צוויי שוועסטער, לוי האט א האט נכרית, ראובן גייט, ער איז מגרש זיין ווייב, דאס איז דער ערשטער שלב. גירש אחד מבעלי אחיות את אשתו. נאכדעם איז געגאנגען לוי, און ער איז געגאנגען לעולם שכולו טוב. ומת הנשוי נכרית. יעצט איז געגאנגען ראובן, וכינסה המגרש, ער האט גענומען לוי'ס ווייב, מייבם געווען לוי'ס ווייב, און נאכדעם ומת. יעצט איז ראובן אויכעט אוועק פון די וועלט. איז יעצט זאגט די ברייתא, זאגט די משנה דארטן, זאגט די משנה דארטן, אז אויף אזא סארט אופן קען שמעון מאכן יבום פאר אשת ראובן. פארוואס קען ער מאכן יבום פאר אשת ראובן? איי, ראובן האט דאך געהאט זיין ווייב'ס שוועסטער, און אלע ווייבער פון ראובן זענען לכאורה צרת אחות אשתו. זאגט יענע משנה, אז ווייל ס'איז נישט געווען צוזאמען, ווייל בו ברגע וואס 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 ראובן האט געהאט נאך ווייבער די דאס איז שוין געקומען נאכדעם וואס ער האט מגרש געווען די אחות אשתו פון שמעון, איז זענען זיי נישט קיין צרת ערווה. יא דארטן רעדט מען אז ס'איז געווען דארטן רעדט מען אז ס'איז געווען פיר ברידער. יא. וואס איז נוגע וואס די משנה דארטן מאכט אזא ציור איז צוליב נאך סיבות, אבער איין פרט שטייט דארטן אזוי, ווי קען מען מאכן אז שמעון זאל מעגן מייבם זיין ראובן'ס ווייב, אויב ראובן האט דאך געהאלטן אחות אשתו של שמעון, שמעון גייט יעצט נעמען צרת אחות אשתו. זאגט ער די איינציגסטע עצה איז ער האט מגרש געווען פארדעם און שפעטער זענען די ווייבער אנדערע ווייבער פון ראובן געקומען, וואס איז די קושיא? וואס האט ער געדארפט גיין אזוי ווייט? מען דארף מגרש זיין די אחות אשתו פארדעם? און נאר נאכדעם חתונה האבן מיט די נייע ווייבער? מען קען האבן הונדרעט ווייבער און און איין סעקונדע פאר די מיתה האט האט ער מגרש געווען אחות אשתו, און בשעת וואס ער איז געשטארבן ראובן איז נאר געווען די אנדערע ווייבער. דאס שטייט אין יענע משנה ניין, ס'גייט נישט ארבעטן ווייל זיי זענען דאך געווען אין די זעלבע צייט. ס'דארף זיין אז די ווייבער זענען נישט בכלל געווען אין די זעלבע צייט מיט אים. ראובן האט קיינמאל נישט געהאט אויך דער ערווה און אויך די צרת ערווה אויף די זעלבע צייט, ווייל ווען יא האט עס באקומען א נאמען צרת ערווה פאר שמעון. אזוי זעט מען. זאגט די גמרא. טעמא דגירש ואחר כך כנס, אבל כנס ואחר כך גירש לא. זעסטו א קשיא אויף די יסוד פון אונזער משנה, אמר רבי ירמי' תברא מי ששנה זו לא שנה זו. האי תנא סבר מיהת מפלת, והאי תנא סבר נישואין הראשונים מפילים. די גמרא זאגט ס'איז צוויי שיטות, און און איינע די תנא דארטן דינגט זיך אין תנא פון אונזער משנה. וואס האט ער געטראפן? א ס'איז צוויי שיטות. אונזער משנה האט געהאלטן, אם מתו, אויב ס'איז געווען א גירושין פארדעם, איז איז האט עס שוין נישט קיין גדר פון צרת ערווה, ווייל מיתה מפלת. ס'איז זיכער ס'האט צוטון מיט יבום. דאס פריער געזאגט מ'קוקט אויף די סעקונדע פון יבום. אזוי האסטו מיר געוואלט פאררעכטן. אבער הער גוט. אוודאי האט עס צוטון מיט דעם יבום. אבער די די שאלה איז, ס'דא א שיטה שפעטער וואס האלט אז נישואין הראשונים מפילים. ברגע וואס מען שטארבט, זאג איך אז שמעון דארף איבערנעמען דער נישואין וואס ראובן האט געמאכט. ס'איז אפילו דא רעדע אויף דעם. אז די כסף קידושין וואס ראובן האט געגעבן פאר זיין ווייב דעמאלטס ווערט נמשך, מען דארף נישט נייע כסף קידושין. מ'וועט לערנען בהמשך. קומט אויס אז נישואים הראשונים מפילים, אזוי ווי זיי זענען געווען צוזאמען, איז אפילו אין גיטי יבום זענען זיי געווען צוזאמען. רבא אמר, לעולם חד תנא הוא, וזו ואין צריך לומר זו קתני. ס'איז דאך דא א סדר המשניות וואס רופט זיך אן זו ואין צריך לומר זו. איז די משנה האט געזאגט די גרעסערע חידוש, אז אפילו זיי זענען יא געווען צוזאמען אבער בשעת די מיתה זענען זיי נישט געווען צוזאמען האט עס נישט קיין גדר פון א צרת ערווה. ואין צריך לומר, אויב זיי זענען קיינמאל נישט געווען צוזאמען האט עס זיכער נישט קיין שם צרת ערווה. ווייטער זאגט די הייליגע גמרא, וכל שהיא חולה למים. מיר האבן געלערנט די לעצטע לעצטע שורה אין די משנה דף ב' עמוד ב', לאמיר זען גוט וואס איז געשטאנען דארטן. דף ב' עמוד ב', ס'איז געשטאנען וכל שהיא חולה למים ולא מיאנה, אויב א ראובן האט איבערגעלאזט א קטנה, פארטיג. סך הכל ער האט איבערגעלאזט א קטנה, היא חולה למים ולא מיאנה, זי האט נישט ממאן געווען פארדעם. אז זי האט נישט ממאן געווען פארדעם, איז דעמאלטס די צרתה חולצת ולא מתייבמת, מען לאזט נישט די אלע צרות פון דעם קטנה, יעצט דאס איז זיכער אז שמעון קען נישט נעמען בתו, עס איז נישט משנה צו די קטנה איז די ערוה, נישטא קיין נושא אין די משנה אז שמעון זאל נעמען די קטנה, ס'איז בתו, נאר מען זאגט די צרה, עיקר נקודה איז לגבי די צרה, ער קען נישט נעמען צרת בתו. און פאר דעם חולצת מוז זיין, אבער מתייבמת קען נישט זיין. איז לאמיר טראכטן, אויב ס'שטייט די איינציגסטע ערשטע ציור אין די משנה, חולצת יא מתייבמת נישט, דאס הייסט מעיקרא דדינא, וואלט געקענט זיין דא יבום. פארוואס וואלט געקענט זיין יבום? ווייל זי קען דאך יעצט מייבם, אבער זי האט, ניין, זי האט קיינמאל נישט ממאן געווען. איז נישט פארוואס קען זיין יבום? ווייל זי קען דאך יעצט ממאן זיין. און אויב אזוי איז זי קיינמאל נישט געווען קיין ווייב פון ראובן, איז אויב אזוי אלע אנדערע זענען קיינמאל נישט געווען קיין צרת ערווה. אבער מען לאזט נישט, אבער חליצה מוז מען טון טאקע צוליב דעם, מען מוז מאכן חליצה. יא, אויב זי איז נישט ממאן, איז דעמאלטס קומט אויס אזוי, לכאורה איז זי יא א ווייב, ניין, אפילו זי איז נישט ממאן, איז דאך עס נאר קידושין דרבנן. ווייל ס'איז געווען על אביה או אחיה. איז מן התורה איז ווייטער איז יא דא א זיווג פון אלע אנדערע ווייבער ווייל ס'איז ווייל זיי זענען נישט קיין צרת ערווה. איז חולצת ולא מתייבמת. יא, פארדעם האט זי געקענט. און זי און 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 איז געשטארבן. זאגט די הייליגע גמרא, ותמיין השתא, לאמיר יעצט מאכן מיאון. דאס הייסט לאמיר מסביר זיין די קשיא גוט. אויב זי מאכט נישט קיין מיאון, פארשטיי איך פארוואס חולצת ולא מתייבמת. ווייל זי איז יעצט מקודשת מדרבנן צו ראובן, און ראובן האט איבערגעלאזט אזא סארט מצב, איז עס א דרבנן'דיגע מצב, איז אויב אזוי, מדאורייתא איז דא א זיקה, מדרבנן איז נישט דא קיין זיקה ווייל ס'איז צרת ערווה, איז חולצת ולא מתייבמת. פרעגט די גמרא, אבער איך האב א עצה, לאמיר מאכן מיאון יעצט, און אויב אזוי וועט מען קענען מאכן יבום וועמען? פאר די צרה, די צרה זאל נאר נתייבם ווערן. לימא מסייע ליה לרבי אושעיא, דאמר רבי אושעיא ממאנת למאמרה ואינה ממאנת לזיקתה. די מימרא פון רבי אושעיא גייט ארויף אויף בית הלל. ס'איז א מחלוקת בית שמאי און בית הלל מ'האט עס דערמאנט אין די אין דער שיעור אין דף י"א אין דף י"ב עמוד א' די לעצטע שיעור אז בית שמאי האלט עס איז נישטא אזא מושג אז מען מאכט מיאון נאכדעם וואס די מאן איז שוין נישט דא. בית הלל האלט מען קען מאכן מיאון פאר דער יבם, דאס דערמאנט נעכטן. ס'איז דא אזא מין מושג מיאון פאר דער יבם. אבער רבי אושעיא זאגט אז אפילו בית הלל האלט אז ס'איז נישט דא קיין מיאון פאר די יבם. רבי אושעיא טענה'ט, דו ווייסט וואס בית הלל מיינט ממאנת יעצט? ס'העלפט נאר פאר די מאמר. וואס הייסט? לו יצוייר דער יבם איז געגאנגען און דער יבם האט געגעבן קידושין פאר די פאר די יבמה, יעצט, און און מ'רעדט דא ווען זי איז נאך אלץ א קטנה. קטנה איז זי געפאלן ליבם מען געבט קידושין איז בעצם אין אזא סארט ציור דארף בדרך כלל זיין סיי חליצה און סיי א גט ווייל די זיקה גייט אראפ מיט חליצה און די גט דארף מען האבן אראפצונעמען די מאמר מאמר איז פשוטע קידושין געבן כסף קידושין די חליצה קען נישט אראפנעמען די מאמר די חליצה קען אראפנעמען די זיקה אבער היות אז חוץ פון די זיקה האט דער מענטש געגאנגען געבן כסף קידושין פאר איר אויף דעם דארף מען האבן א גט. זאגט רבי אושעיא, נאר דאס האט בית הלל געמיינט אז ס'העלפט מיאון נאכדעם, קענסט מאכן מיאון נאכדעם, ס'קען נאר העלפן אז ס'קען אראפנעמען די מאמר, מ'דארף נישט האבן קיין גט, אבער חליצה דארף מען האבן לויט אלעמען, ווייל יעצט איז שוין צו שפעט צו עוקר זיין אלץ למפרע. אויב מ'האלט אז מיאון העלפט נאכדעם, קען מען נאכדעם הכל בכל עוקר זיין און פארטיג, נישטא קיין זיקה. דאס איז רבי אושי'ס ווערטער, ער זאגט אמר רבי אושעיא, אפילו ווען בית הלל זאגט ממאנת, די ממאנת איז נאר למאמרו, אבער ואינה ממאנת לזיקתו, מען קען קיינמאל נישט מאכן קיין מיאון פאר די זיקה, איז אויב אונזער משנה האט געטענה'ט אז חולצת ולא מתייבמת כאילו זי איז אריין אין אזא סארט מצב אז זי איז אז זי איז געווארן א אלמנה ווען זי איז א קטנה, און זי איז געווארן מחויבת ביבום ווען זי איז א קטנה, ס'איז פארפרוירן, דאס איז די מצב, חולצת ולא מתייבמת, פארוואס זאגסטו נישט יעצט מיאון? איז א ראיה לכאורה צו רבי אושעיא, אפילו בית הלל האלט אז מ'קען נישט מאכן אמת'ע מיאון יעצט און אלץ עוקר זיין, זאגט די גמרא לא, מ'קען יעצט מאכן אמת'ע מיאון און אלץ עוקר זיין, ווייל בית הלל האלט אזוי, נישט ווי רבי אושעיא'ס הסבר, נאר צרת ערווה שאני, דאס האט מען שוין געלערנט אין דף י"ב עמוד א', מדרבנן לאזט מען נישט די צרת ערווה מאכן יבום, וואס הייסט עס וועט נישט העלפן לגבי די צרה, ווייל מיר זענען חושש אז מענטשן וועלן אפלערנען נישט ריכטיגע זאכן מיט דעם. מען קען בעצם מאכן מיאון למשל לגבי איר אליין, ס'וועט אלץ עוקר זיין, דתני רמי בר יחזקאל, אז א מענטש וואס א אישה א קטנה וואס האט מיאנה בבעל, ווען זי מאכט מיאון ווען די מאן לעבט נאך, און שפעטער קען זי גיין און חתונה האבן מיט די טאטע פון איר פריערדיגע מאן, מותרת לאביו, פארוואס? ווייל ס'האט קיינמאל נישט געזען קיינמאל נישט געווען חתונה מיט דעם קינד. מיאנה ביבם אויב די מיאון איז שפעטער, איז הגם וואס בעצם העלפט דאס, אבער אסורה לאביו, פארוואס? ווייל מדרבנן קוקט דאס אויס כאילו כלתו. אלמא משעת נפילה נראית ככלתו, הכא נמי משעת נפילה נראית כצרת בתו. דאס איז די יסוד הדברים, אז מ'האט שוין געלערנט י"ב עמוד א', ס'איז מדרבנן נראה כצרת בתו, פארדעם האט מען נישט געלאזט. איז לסיכום, צו מ'קען מאכן מיאון א קטנה נאכן, בית הלל האלט אז יא, רבי אושעיא האלט אנדערש ווי דעת בית הלל מ'האט נישט קיין ראיה פון אונזער משנה. זאגט די הייליגע משנה, די צווייטע משנה אין יבמות, שש עריות חמורות מאלו. דאס הייסט, לאמיר נאכאמאל זען די טייטש. די ערשטע משנה האט נישט געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין ייבום ווען אשת ראובן איז בת אדער אחות של שמעון. די ערשטע משנה האט געזאגט אז אויב ס'פאלט פאר שמעון א ערווה וואס אוודאי נישט דא קיין ייבום וועט עס אויפטון אז ס'פוטר צרותיהן. חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה ומן הייבום. איז קומט אויס אז מ'קען נישט חתונה האבן מיט דעם מיט דעם צרה. ס'ווערט א צרת ערווה, מ'קען נישט חתונה האבן. זאגט אויף דעם די משנה, אז ס'דא אזעלכע וואס די עריות זענען אזוי חמור, עס הייסט אזוי, און איין נאך נאך א שורה, קומט אויס אז אלע פופצן עריות פון די משנה האבן א געוואלדיגע חומר. זיי זענען נישט אזוי ווי חייבי לאווים וואס האבן נישט קיין עפעקט, וואס האבן נישט קיין נוץ אויף זייער אויף זייערע צרה, נאר זענען אזעלכע עריות חמורות אז ס'פוטר צרותיהן ווייל אלע צרות הייסן צרות ערווה. זאגט די משנה, און נאכדעם איז דא שש עריות וואס איז בכלל נישט דערמאנט געווארן אין די ערשטע משנה, איבער די פופצן, נייע זעקס, וואס איז חמורות מאלו. וואס הייסט, וואס איז זייער חומר? אז זיי קענען אפילו נישט חתונה האבן מיט זיין ברודער לכתחילה, ס'קען גאר געמאלט נישט זיין אז שמעון זאל האבן א מצב אז ער פאלט ליבום די זעקס, ווייל ראובן קען נישט חתונה האבן מיט זיי, מחמת חומרתן קען נישט אויסקומען אז א מענטשנ'ס ברודער זאל האבן די זעקס. מפני שנשואות לאחרים. יא, און וויבאלד זיי זענען נשואות לאחרים, וועט אויסקומען אז צרותיהן מותרות. דאס איז געווען די יסוד וואס מ'האט אסאך ארומגערעדט אין די פריערדיגע בלעטער, אז צרה שלא במקום מצוה איז מותר, צרת ערווה. איז ס'איז חמורות מאלו אז זיי מוזן חתונה האבן מיט אנדערע, אבער מצד שני וועט יעדער מענטש איז מותר צו נעמען צרת אמו, נישטא קיין שום פראבלעם. און און אויך איז אמת אז אפילו יענע פופצן ווען זיי האבן חתונה סתם אינדרויסן מעג איך אויך נעמען צרת בתו מיט צרת חמותו. די נקודה איז מקום מצוה שלא מקום מצוה, נאר די זעקס קען קיינמאל נישט געמאלט זיין במקום מצוה. יא. וואס הייסט? זאגט ער אמו, פשוט פשט, שמעון'ס מאמע, אז ראובן קען נישט חתונה האבן מיט שמעון'ס מאמע. פארוואס? ווייל אפילו אז ס'איז נישט זיין מאמע אבער ס'איז אשת אביו. ווייטער, אנדערע אופנים פון אשת אביו, יעקב קען זיין האט געהאט נאך א ווייב וואס איז נישט געווען אמו של שמעון, אבער ס'איז אסור בכרת פאר שמעון און פאר ראובן. איז אז ראובן האט חתונה געהאט איז נישט געווען קיין תפיסת קידושין, נישט דא קיין יבום. ואחות אביו איז די זעלבע זאך, מען טאר נישט חתונה האבן מיט אחות אביו, אחותו מאביו, אז שמעון האט א שוועסטער, דאס הייסט די ערשטע דריי, אמו אשת אביו, אשת אביו און אחות אביו זענען געווען דער דור פון זיין טאטע, טאטע'ס ווייב, א אנדערע טאטע'ס ווייב, ניין נישט א אנדערע ווייב פון זיין טאטע, און די שוועסטער פון די טאטע, דאס איז געווען די דור, יעצט די פערדע גייט מען אריבער צו די דור פון ראובן ושמעון, זייער שוועסטער, אבער אויב ס'איז געווען זייער שוועסטער מאביו, נישטא קיין שום וועג ראובן קען חתונה האבן, אחותו מן האימא האבן מיר געהאט אין די ערשטע משנה. אבער ראובן מיט שמעון מוזן דאך זיין ברידער פון די זעלבע טאטע כדי ס'זאל זיין די ענין פון יבום, אויב זיי זענען ברידער פון די זעלבע טאטע און תוך כדי איז אויך דא א שוועסטער פון די טאטע, איז פארט קיין עסק, ראובן אוודאי קען איר נישט נעמען. ואשת אחי אביו, דאס איז ווייטער א דור העכער, דאס איז א ווייב פון אחי אביו, אזא אזא סארט מומע, אבער ס'איז אביו. איז אזוי ווי ס'איז אשת אחי אביו פאר שמעון איז דאס אשת אחי אביו פאר פאר ראובן, ווייל זיי זענען דאך ברידער מן האחיו, מן האביו. ואשת אחיו מאביו. דאס הייסט, זייערס, ראובן מיט שמעון'ס, אז אז ס'איז געווען דא א אשת אח, שלא במקום מצוה. לוי איז, לוי איז אוועק פון די וועלט, און לוי האט יא געלאזט קינדער, אקעי ראובן קען ער נישט נעמען, איז די די צרות פון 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 אזעלכע איז איז די הלכה איז אז ס'איז מותר. ביז דא איז די חלק משנה. זאגט די הייליגע משנה, יעצט האבן מיר גערעדט וועגן די מושג. ס'איז ס'איז אלע איז אז זיי האבן חתונה געהאט מיט א צווייטע. און ס'איז דא צרות דארט און צרותיהן מותרות. זיי קענען דאך נישט חתונה מיט א ברודער דארט. זאגט די הייליגע משנה, נאכן לערנען די גאנצע סוגיות דא, אין ישיבות לערנט מען עס א האלב יאר און מ'איז אויך נישט אנגעקומען ביז דא, אבער נאכן לערנען די גאנצע מושג פון צרות ערווה, זאגט בית שמאי מתירין הצרות לאחים. פארטיג, נישטא קיין מושג צרות ערווה און שוין. אויב ראובן האט אפאר ווייבער, דער ערווה אליין איז אסור לשמעון אוודאי, אבער די צרה איז מותר למעשה, הלכה למעשה, מען קען, ובית הלל זיי זענען די וואס זענען אוסרים. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, מיר גייען אריבער י"ג עמוד ב', חלצו, לו יצוייר אז עס איז געווען אזא מין ציור, ראובן האט אסאך ווייבער, איינע איז א ערווה, אלע אנדערע זענען צרות ערווה, און עס איז געגאנגען די די ראובן, שמעון, ראובן לעבט שוין נישט, שמעון איז געגאנגען און ער האט געגעבן חליצה פאר די צרת ערווה. איז לאמיר אליינס מאכן דעם חשבון, חלוצה איז פסול לכהונה, אבער לויט בית שמאי איז נישט געווען דא קיין חליצה, לויט בית שמאי יא געווען חליצה, לויט בית הלל נישט געווען קיין חליצה דא, עס איז נישט געווען קיין זיקה, וואס איז געווען דא? מעמיד שוך, עס איז גארנישט געווען דא, א שפיי מיט א שוך, עס איז גארנישט געווען דא. איז אויב אזוי, עט אויסקומען אז לו יצוייר מ'מאכט חליצה פאר צרת ערווה, בית שמאי פוסל מן הכהונה, ווייל עס איז געווען דא א זיקה פאר די צרת ערווה, איז זי געווארן א אמת'ע שם חלוצה, איז זי פסול, ובית הלל מכשירין, בית הלל זאגן אז עס איז געווען א אמת'ע חליצה, עס איז א חליצה. בית הלל זאגן פארקערט, חליצתן שלא לצורך, וואס אזוי ווי חולצת מן הנכרי. ווייטער נתייבמו, אויב מ'האט געמאכט אמת'ע יבום מיט א צרת ערווה, בית שמאי מכשירין פאר כהנים, לו יצוייר זייער ווייב איז אוועק, ובית הלל פוסלין. בית הלל זאגן אז זיי טארן קיינמאל נישט חתונה מיט כהונה, וויבאלד זיי האבן א גדר פון א זונה, זונה מיינט א אישה וואס איז נבעלה באיסור. ס'איז געווען א, ס'איז געווען א ערווה פון אשת אח, איז אויב אזוי, איז אפילו יענער שוין געשטארבן, אבער אויף נארמאל א מענטש טוט א עבירה, בסדר, מה הקשר, מ'רעדט נישט וועגן ממזרים יעצט, באלד מיר זענען ממזרים, אבער ס'בלייבט אויף די אישה ביי כהונה דא אזא מושג, אז זי האט איין מאל חתונה געהאט בפסול לה נבעלה באיסור, איז זי האט א גדר פון א זונה, זי פסול לכהונה, איז קומט אויס חלצו איז בית שמאי פוסלין, אבער נתייבמו בית הלל פוסלין, קומט אויס אז ס'הייבט זיך אן א מעשה, און ס'טוט זיך בית שמאי, מענטשן גייען מיט בית שמאי. און ווען ס'קומט צו שידוכים, און מ'פרעגט די שדכן, דארף מען זייער חושש זיין, גיי ווייס, ס'קען זיין ממזרים, ס'איז א גאנצע, ס'איז דא א גאנצע זיך, אף על פי שאלו אוסרים ואלו מתירים, אלו פוסלים ואלו מכשירים, דאס הייסט, ערשט כלפי צו מ'מעג עס גיין טון, איז אלו אוסרים ואלו מתירים, אויך כלפי די קינדער, איז איז אלו פוסלים ואלו מכשירים, און נישט נאר לגבי די קינדער, לגבי די די ווייב אליינס, זי ווערט א פסול'ע לכהונה צוליב דעם נבעלה. לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל, ולא בית הלל מבית שמאי. זיי האבן זיך אלץ נישט מונע געווען. זאגט רש"י אף על פי שבני הצרה שנתייבמו כבית שמאי ממזרים הם לבית הלל, שהרי באיסור אשת אח היא עליהם, ואשת אח בכרת ובני עריות שהן חייבי כריתות ממזרים, אפילו הכי לא נמנעו בית הלל מלישא נשים מבית שמאי, לפי שהיו מודיעים להם אותן הבאות מן הצרות ופורשים. מ'האט נישט געזאגט אז מ'מאכט א חרם, און מ' ניין, די נישט, און די אנדערע. נישט די ווערט נישט אלע זענען כופרים. קענסט נאך מאכן א שידוך מיט אים, זיי מברר צו ער איז געגאנגען צו בחירות, יא דארפסט נישט מאכן די גאנצע, דו גיי, ס'שטייט אזוי, מ'איז מודיע ווער ופורש פארטיג, זאגט די הייליגע משנה ווייטער, כל הטהרות והטמאות שהיו אלו מטהרין ואלו מטמאין, לא מינו אותן טהרות אלו על אלו, דאס הייסט אז זיי פלעגן זיך אויך געבן די בגדים איינע צו די צווייטע, זיי האבן נישט זיך מונע געווען און זיך זיך אפגעטשעפעט איינע פון די צווייטע צוליב די ענין פון טומאה וטהרה, מען וועט זען בסייעתא דשמיא אין די גמרא מער וועגן דעם ענין, אבער ערשט זאל מען לערנען א שטיקעלע גמרא, איין שטיקעלע גמרא, אמר רבי שמעון בן פזי, מאי טעמא דבית שמאי, פארוואס האלט ער אז די צרה איז מותר? זאגט די גמרא דכתיב, וואס שטייט אין פסוק לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, איז ער האט געטייטשט די ווארט החוצה אז ס'מיינט דער אינדרויסענדיגע, ס'איז דא צוויי ווייבער וואס זענען איבערגעבליבן, און ס'איז דא אויף איינע א איסור. ס'דא ס'דא אסאך אשת המת, נאכדעם איינער הייסט אשת המת החוצה, חוצה מקלט דאיכא פנימית, ואמר רחמנא לא תהיה, דאס הייסט, ראובן האט אפאר ווייבער, איינע פון די ווייבער איז הייסט נישט החוצה, החיצונה מיינט דער נכרית, דער וואס איז נישט קיין קרוב, דער נישט קיין קרוב טאר מען נישט אוועקגיין ווייל עס איז דא א זיקה, אבער די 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 ווייל ס'איז דא א זיקה דאס איז צרת ערווה דארף האבן חליצה. ס'איז דא א ערווה, מען רעדט אין אופן וואס איז דא א פנימית וואס איז בכלל נישט, וואס וואס טאר נישט האבן קיין יבום, און אויף דער ציור וואס איז דא א ערווה זאגט מען אז אפילו ס'איז דא א ערווה אבער דער אינדרויסענדיגער דארף האבן חליצה לא תהיה אשת המת החוצה איז א ראיה אז ס'איז יא דא א זיקה ביי די צרת ערווה. ואמר רחמנא לא תהיה ובית הלל זאג יא יא זאג נאר דער פסוק איז ביי חליצה דער פסוק ווייזט אז ס'איז דא זיקה מ'קען מאכן יבום לויט בית שמאי אזוי האט מען געזען אין די משנה ובית הלל מיבעי ליה לכרב יהודה אמר רב בית הלל האט געלערנט אז דער פסוק קומט אויף א צווייטע זאך דאמר רב יהודה אמר רב מנין שאין קידושין תופסין ביבמה פלאי פלאים, לו יצוייר א יבמה האט עובר געווען פון לא תהיה אשת המת החוצה, זי איז געגאנגען חתונה מיט איינעם, ס'איז א לאו, נארמאלע לאו איז דא תפיסת קידושין, דאס איז א נייע זאך, תורה איז מגלה אז ס'ווערט נישט, שנאמר לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, לא תהיה בהויה לאיש זר, ס'איז נישט חל, זי לערנט א נייע לימוד אז ס'איז בכלל נישטא קיין תפיסת קידושין פאר דער לאו, ובית שמאי, בית שמאי האט געזאגט מי כתיב לחוץ, חוצה כתיב, חוצה מיינט א אנדערע טייטש. בית שמאי טענה'ט, איך וויל נישט לערנען ווי דיר, ווייל לויט דיר קומט אויס אז החוצה קומט זאל נישט גיין צו אינדרויסן, מ'האט געדארפט שוין לחוץ, אלא מאי חוצה דארף מען טייטשן אזוי ווי מיר, אז ס'מיינט א אשת המת החוצה, אנדערע מין ווייב, א צרת ערווה. ובית הלל, כיוון דכתיב חוצה כמאן דכתיב לחוץ דמי, דאס איז די זעלבע זאך, דתניא רבי נחמיה אומר כל תיבה שצריכה למדו בתחילתה, הטיל לה הכתוב ה' בסופה, יעדע ווארט אזוי ווי די חרנה, יא לחרן, ותנא רבי ישמעאל כגון אילים, דא א פסוק וואס שטייט אז מ'איז אנגעקומען אילימה, שטייט מחניים, איז דא א פסוק, ס'איז א אמת'ע פסוק, שטייט מחניימה. ודוד בא מחניימה, אזוי שטייט מצרים, שטייט מצרימה, נאכדעם איז דא דבלתימה, דבלתימה איז גראדע זייער א שווערע, איר ווייסט וואס הערט זיך מיט דעם דבלתימה? עס שטייט אלעמאל דבלתימה, מען איז נישט אנגעקומען צו דבלתים, עס איז נישטא קיין פלאץ דבלת, שטייט אין די פסוק דא צוויי אלמון'ס, איינער וואס איז אויף דעם דרך, איז וואלט נישט געקענט שטיין לדבלתים אז עס איז נישט געקומען צו דבלתים מיר דארפן עס נאך משלים זיין דעם דבלתים אדער נאר ירושלים יא מדברה איז על כל פנים זאגט זאגט בית הלל אז איך זע נישט דא קיין קיין פסוק שטייט מאדנע ס'איז כאילו שטייט לחוץ ובית שמאי בית שמאי דרב יהודה אמר רב מנא להו דאס הייסט יעצט איז שווער ווי ווייסט דער מורא'דיגע מושג אז יבמה לשוק איז נישט תופס קיין קידושין, ער האט דאך נישט קיין פסוק אויף דעם, ער נוצט די פסוק אויף זיין לימוד, זאגט די גמרא מלאיש זר נפקא, די ווארט זר ווייזט אז ס'איז פרעמד און ס'ווערט קיינמאל נישט קיין קשר, ס'בלייבט נישט קיין תפיסת קידושין. פרעגט די גמרא ובית הלל נמי תיפוק ליה מלאיש זר, זאגט די גמרא אין הכי נמי, ווי זאגט מען, אוי, ס'איז גראדע אמת, מיר האבן אזוי דרך אגב מרוויח געווען די הלכה אז יבמה לשוק איז נישט דא קיין תפיסת קידושין, און ס'האט נישט צו טון נישט מיט בית שמאי נישט מיט בית הלל, מ'לערנט אויס פון לאיש זר. אז אויב אזוי ווערט אוודאי שווער אויף בית הלל, וואס טוט מען מיט חוצה? זאגט די גמרא, חוצה למה לי לרבות הרוצה. ער לערנט ארויס אז אפילו א אישה וואס איז נתארמלה מן האירוסין דארף מען מייבם זיין, א מורא'דיגע הלכה, האט מען קיינמאל נישט דערמאנט. ניין, ס'איז אלעמאל, סתם, א מושג. ס'איז דא צורך פון יבום מיט זיקה פון אירוסין שוין. דאס לערנט ער ארויס פון דעם, ואידך בית שמאי האט געהאלטן אז מען קען לערנען דער לימוד אויך מחוצה החוצה, ביידע, און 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 בית הלל האט געהאלטן אז מען קען נישט לערנען צוויי לימודים ווייל חוצה החוצה לא משמע להו. על כל פנים, דאס איז דער ערשטער גאנג פארוואס בית שמאי האט געהאלטן אז צרת ערוה איז יא מתייבמת, און נאכדעם איז דא א צווייטער גאנג, מיר וועלן אפשטעלן דא.